Эдэр дьиэ кэргэни өйүүр сыаллаах программалар ыччат тыа сиригэр олохсуйарыгар күүс-көмө буолаллар. Үөһэ Бүлүү улууһун Балаҕаннаах нэһилиэгин Мухоплевтар дьиэ кэргэттэрэ судаарыстыба көрөр программаларын сөптөөхтүк туһанан олороллор. Сиһилии Василена Федотова матырыйаалыгар. Үөһээ Бүлүү улууһун Балаҕаннаах нэһилиэгэр 2002 сыллаахха Сардаана уонна Григорий олохторун холбоон алаһа дьиэтэринэн Мухоплевтар диэн эдэр дьиэ кэргэнэ биллибитэ. Күн бүгүн эдэр ыал түөрт оҕону төлкөлөөн ньирбааччы олороллор. Улахан кыыстара Снежана алтыс кылаас үөрэнээччитэ спордунан дьарыктанар. Иккис кыыс Вера үһүс кылаас үөрэнээччитэ культура эйгэтигэр сыстан ыллыыр-үҥкүүлүүр. Оттон сыллатааҕы эмдэй-сэмдэй тускулаах айхал уһуйаан дьоно. Ыал ийэтэ иллэҥ кэмигэр иистэнэр дьарыктаах. Мин оскуола эрдэхтэн үөрэммитим. Онтон ыла иистэнэбин. Уонна сайын аайы сибэкки олордорбун ынырык сөбүлүүбүн. Уонна помидор баар, перец баар, дьэдьэн баар. Мухоплевтар тыа ыалын сиринэн ынах сүөһүнү туталлар. Быйыл кыһын 12 төбөнү кыстаттылар, онно эбии биир оҕус ньирэй төрөөтө. Ыал аҕата Григорий сүөһү көрүүтэ дьахтар киһиэхэ ыарахан үлэ диэн хотонун бэйэтэ көрөр-истэр. Тылга түөр баҕа баар кэҥэттэр. Төрөөтөхтөрүн ииттэн иин оттон баар кыах баабылаах тылаһан иин оттон киһини ииттэн хэп. Онто сүөһү хэп да курдук ини дии саныыбын оттон. Алта гынар диэн элбэх ба. Эдэр дьиэ кэргэн судаарыстыба көрөр программатын барытын кэмигэр сөптөөхтүк аттаран туһаналлар. Ол курдук, элбэх оҕолоох ыал ааспыт сылга социальнай субсидиянан пилорама ылан, үһүс оҕолоругар бэриллибит учаастактарыгар ийэ хапытаалын туһанан дьиэ туттан саҕалаатылар. Пилорама баар буолан бэйэм күүспүнэн тутаатыгыдьам диэбин. Хорох маҕам киирбитэ, астарбытым хороҕун. Хоро астарыллыбакка сытар. Бу өссө киириэхтээҕин. Былырыын уолбута дьон аҥаалан киллэрбэккэ хаалбыппыт успейда. Элбэх оҕолоох эдэр ыал олоҕуҥ усталарыгар бэриллэр өйөбүлү сыыска-буорга түһэрбэккэ, халтайга хааларбакка көдьүүстээхтик туһанан, аны биир-икки сылынан саҥа дьиэ аанын арыйыахтара. Онон тустаах программалар бөҕө тирэх буоланнар саргылаах сарсыҥҥыларыгар эрэллээхтик хардыылыыллар. Василена Федотова, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.